A sai, avà, mi sò iscrittu à a sala di sport. Ah, ti sè iscrittu à a sala di sport? Iè, pà fà chì? Ùn ti basta micca abbastanza di fà u sport cù i canistrelli, zitelli, è ciò chì manghji, è ciò chì manghji. Questu hè u sport. Allora, casca bè, mi chjami, ci hè u to coach chì veni quì. Ghjuvan Santu, ma Ghjuvan Santu, veni quì pà piacè. Ah, caschi bè, u ziteddu. Dimmi appena, sì tù chì t'hai a sala di sport. Sicuru. Allora, eiu pagu. Iè. Ah, a madama. A cunnoscu bè. A cunnosci bè? Iè. Ah, iè. Ùn face tantu affare, ma s'interessa. Ah, ùn face tantu affare, ma s'interessa. S'interessa à chì? À l'omu o à ella? Diceremu chì hè difficiule à fà sdrughje u struttu. Hè difficiule. Ah, hè difficiule. Allora cercu di fà un cumplimentu. Ah, bon? Li dicu ch'ella t'hà un pettu dolce. Ah, t'hà chì? T'hà un pettu dolce. È chì vò dì un pettu dolce? T'hà un sennu. Ah, u sennu, perchè u sennu face micca canistrelli cun ellu. Allora vole dì chì ùn face pà nulla. Diceremu chì a si prova a tinta. Ah, ma s'hà da pruvà luntanu, eh. Bon, mi poi piglià pà fà un corsu privatu à mè, eh? Sicuru. Eh? Perchè ùn aghju micca u sennu, mì, eh. Soli soli, eh? Solu solu. Sò un annu d'esperienza, sai, eh? Allez, ti ringraziu. O bucciata cum'è a scopa chì tù sì, ma chì tù ti faci, eh? À chì ci hè a sala di sport, a sala di sport. È puru à mè, eh?